بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Séance numéro 9 sur le cours de dérivation et étude de fonctions numériques niveau bac 2 sciences maths, l'année scolaire 2022-2023. Nous allons continuer notre paragraphe sur l'étude des fonctions numériques et on va passer maintenant aux fonctions périodiques que vous connaissez déjà. Donc on va donner deux exemples, puis on écrit la définition d'une fonction périodique. On considère les deux fonctions f et g telles que f de x est égal à cosinus x et g de x est égal à sinus de 2x. F de x plus 2pi est égal à cosinus x plus 2pi. Et vous savez bien que cosinus x plus 2pi, c'est cosinus x, qui est égal à f de x. On dit dans ce cas que f est une fonction périodique de période 2pi. On dit que f est une fonction périodique, de période 2pi. De période 2pi. Bon, j'ai écrit ici f de x est égal à cosinus x et GeoGebra a tracé la courbe représentative de la fonction cosinus qui est une fonction périodique. Donc, la période c'est 2pi, la plus petite période c'est 2pi. يمكننا نضربوا 2pi fois 2 va 4pi. 4pi est aussi une période de la fonction f. 6pi est aussi une période. Voilà qui est la plus petite période positive, il y a 2pi. Donc, 0 عندنا هنا l'image ديالو 0, l'image ديالو هي هاد ال point. Donc من هاد ال point حتى لهاد ال point تتكون هاد la courbe هادي qui se répète sur tout le domaine de définition de f, c'est-à-dire sur tout l'ensemble R. تلاحظ هاد la partie هادي هي اللي تتعاود من بعد. انت شتي الا صغرت باش تشوفها مزيان. Donc الا درنا لهاد la partie واحد ال translation du vecteur U اللي هو de coordonnées هو عنده 6,28, c'est-à-dire 2pi 0 le long bien sûr de cet ensemble R, ou bien tout au long de l'axe des abscisses, راه تعطينا toute la courbe représentative de la fonction f. ولكن الا درنا les translations هي ب le vecteur u بيعطينا هذا le sens، ولكن الا شونجينا le vecteur في l'autre sens, dans le sens opposé, بيعطينا l'autre partie. وبهذا الشيء غادي ندخل نديرو بالتفاصيل من بعد. Maintenant on passe à l'autre exemple. G de x plus pi, cette fois-ci, est égal à G, ou bien sinus de 2 facteurs de x plus pi, qui est égal à sinus de 2x plus 2pi, et sinus alpha plus 2pi, c'est sinus alpha. Donc ceci est égal à sinus de 2x, qui est égal à g de x. Donc G est une fonction périodique, de période pi. Est une fonction périodique de période pi. Maintenant, on va écrire la définition. Définition d'une fonction périodique. Définition. La voici, soit f une fonction numérique, domaine définition df. On dit que f est périodique s'il existe un réel non nul t, tel que, quel que soit x appartenant au domaine définition f, x plus t va être aussi un élément de d de f, et x moins t aussi appartenant à d de f. Et f de x plus t, ça c'est la condition la plus importante, f de x plus t doit être égal à f de x. حنا في هاد les deux exemples précédents ما فيريفيناش هادي لأنه راه باينة puisque la fonction cosinus a pour domaine de définition R, et si vous prenez x appartenant à R, alors x plus 2pi va appartenir aussi à R. Donc هادشي علاش ما تكلمناش على les deux conditions. Donc ذكرنا غير هادي f de x plus t est égal à f de x. Le nombre t est appelé une période de f. La plus petite période strictement positive de f est appelée la période de f. لا تنساش بأن une fonction périodique, il a plusieurs périodes ou bien une infinité de périodes. بحال إلا كانت t c'est une période, إلا ضربناها في جوج fois 2 تتبقى aussi une période. ضربناها في ثلاثة تتبقى aussi une période. ضربناها في خمسة ستة n'importe quel nombre entier relatif, que ça soit positif ou négatif, تتبقى داك le nombre n اللي هو un élément de z وضربتيه في t تعطينا une nouvelle période. ولكن la plus petite période strictement positive تتكون هي داك le nombre t الأول إلا كانت t bien sûr positif. Donc j'ai dit ici la plus petite période strictement positive de f est appelée la période de f. بحال في هذا l'exemple اللي عندنا ديال cosinus x. La plus petite période positive est le nombre de pi. Passons maintenant aux exemples d'application. Exemple d'application. Premier exemple. Soit f de x est égal à sinus de oméga 0 x plus phi et g de x est égal à cosinus de oméga 0 x. Ici c'est x. Plus phi avec oméga 0 est un nombre strictement positif. Bon, كتبنا هاد la forme هادي لأن عندها علاقة بشي حاجة اللي غتقراوها في ال physique ديال l'intensité d'un courant alternatif. هادي هي l'équation ou bien la fonction intensité du courant alternatif. المهم هادشي غتشوفوه مع الأستاذ ديال ال physique. Donc هاد النوع ديال les fonctions, que ce soit f ou g, est périodique de période t est égal à 2pi sur oméga 0. On va justifier ça maintenant. Donc on prend f de x plus t, on va montrer qu'il est égal à f de x. Et g de x plus t est égal aussi à g de x. Commençons par f de x plus t. F de x plus t est égal à f de x plus 2pi sur oméga 0. C'est pourquoi j'ai pris ici oméga 0 strictement positif, parce que j'ai écrit ici oméga 0 au dénominateur. Est égal à sinus de oméga 0 facteur de x plus 2pi sur oméga 0. Puis je développe ce produit en réduisant par oméga 0. Donc ça donne sinus de oméga 0 x plus 2pi qui est égal à sinus de oméga 0 x. Ah, ici j'ai oublié plus phi. Ah, ici. Plus phi. Ici encore plus phi. Donc ça donne sinus de oméga 0 plus phi, qui est égal à f de x. Donc, 2pi sur oméga 0 est la période de f. Maintenant, je calcule g de x plus t. G de x plus t est égal à g de x plus 2pi sur oméga 0, qui est égal à cosinus de oméga 0, cosinus de oméga 0, facteur de x, plus 2pi sur oméga 0 plus phi, qui est égal cosinus de oméga 0 x plus 2pi plus phi. Et cosinus alpha plus 2pi, c'est cosinus alpha. Donc cosinus d'oméga 0 x plus phi. Alpha, c'est oméga 0 x plus phi. Qui est égal à g de x. Donc, 2pi sur oméga 0 est la période de G. Donc lorsqu'on veut, par exemple, tracer la courbe représentative de la fonction G ou bien étudier la fonction G, on va l'étudier tout simplement sur un intervalle de longueur t, c'est-à-dire de longueur 2pi sur oméga 0. Et les autres parties de la courbe représentative de la fonction G vont être obtenues par des translations de vecteurs n fois t, c'est-à-dire n fois à de la période. N, c'est un nombre, bien sûr, entier relatif. Deuxième exemple, soit f de x est égal à tangente x, soit f de x est égal tangente ax, c'est pas tangente x, tangente ax, avec a un nombre strictement positif. On va montrer que f est périodique de période t à déterminer. Montrons que f est périodique de période t à déterminer. On va chercher cette période. Posons t est égal à pi sur a. F de x plus t est égal à tangente a facteur de x plus t. Qui est égal tangente A facteur de x plus B sur A. Puis on développe, c'est tangente AX plus AP sur A, c'est pi. Et vous savez que tangente AX plus pi, ou bien tangente alpha plus pi, c'est tangente alpha. Donc ceci est égal à tangente AX, qui est égal à f de x. Donc pi sur A est la période de f. Donc pi sur A est la période de f. Troisième exemple, on considère f de x qui est égal à sinus 3x plus cosinus de 2x, et on va montrer que f est périodique de période t à déterminer. Allez-y, prenez votre cahier de brouillon et montrez que f est périodique de période t à déterminer. Vous allez chercher vous-même cette période. Posons g de x est égal à sinus de 3x et h de x est égal à cosinus de 2x. Donc, f est égal à g plus h. La fonction G est périodique de période. Alors, démontrer le premier exemple de période de pi sur oméga 0. Ici, oméga 0, c'est 3. La fonction h est périodique de période de pi sur 2. Oméga 0, c'est 2. Donc maintenant, on va chercher une période commune aux deux fonctions g et h. Donc je vais multiplier la période de g par 3. Donc 3 fois 2pi sur 3 qui est égal à 2pi est une période de G. Et je vais multiplier ici notre période de h par 2. 2 fois 2pi sur 2, qui est égal à 2pi, est une période de h. Et on a f de x plus 2pi est égal à sinus de quoi? Oui, sinus de 3 facteur de x plus 2pi plus cosinus de 2 facteur de x plus 2pi qui est égal sinus de 3x Plus 2 ou bien 3 fois 2pi, qui est égal à bien sûr 6pi, plus cosinus de 2x plus 2 fois 2pi. Et vous savez que sinus alpha plus k de pi est égal à sinus alpha. Et cosinus alpha plus k de pi est égal à cosinus alpha. Donc ceci est égal à sinus de 3x plus cosinus de 2x, qui est égal à f de x. Donc, 2pi est la période de f, ou bien f est une période, donc f est une fonction périodique de période de pi. F est une fonction périodique de période de pi. Quatrième exemple, soit f de x est égal à x moins la partie entière de x. Montrons que f est une fonction périodique de période 1. Montrons que f est une fonction périodique, de période 1. On a h de x plus 1, et on va montrer que h de x plus 1 est égal à h de x. Donc est égal à x plus 1 moins la partie entière de x plus 1. Et vous savez que la partie entière de x plus n, ou bien plus a, est égale à la partie entière de x plus a à l'extérieur de cette partie entière, pour tout a qui appartient à z, quel que soit a appartenant à z. Donc on va l'appliquer ici. La partie entière de x plus 1, c'est la partie entière de x plus 1. Donc ça donne x plus 1 moins, entre parenthèses, la partie entière de x plus 1. 1 à l'extérieur de cette partie entière. Donc ça donne x plus 1 moins la partie entière de x toute seule, puis moins 1. 1 moins 1, c'est 0. Donc il nous reste simplement x moins la partie entière de x, qui est égale à h de x. Donc, h est une fonction périodique de période 1. Ou bien d'où le résultat. C'est pas la peine de. D'où le résultat. Voici la représentation graphique de la fonction f tel que f de x est égal à x moins la partie entière de x. هذا symbole هذا راه هو la partie entière de x. Bon, عندنا la période C1 تتلاحظ من 0 حتى ل 1 تطلعتنا هذا ال segment، وتيبدا هذا ال segment تيتعاود le long de l'ensemble R ou bien sur tout l'axe des abscisses. إذا تندير واحد ال vecteur de translation de bien sûr de coordonnées T0. T0. T هي la période de 1 0 هو هذا ال vecteur هذا. تدير هاد ال translation تيعطينا كاع هاد les vecteurs هادو. ولكن à chaque fois مثلا نحصلوا على l'image، تنديروا لها l'image ديالها بهذاك le vecteur de translation، نعاود نديروا لها l'image ديالها ب le même vecteur de translation، ولكن ما تنحصلش على la partie qui se trouve à gauche. يعني خصنا نشدو l'opposé ديال داك le vecteur. وحنا حتى نقولوا d'une manière générale، la courbe représentative de la fonction f est obtenue à partir de la première courbe اللي هي هذه، هي le segment، وتنديروا واحد la translation d'un vecteur de coordonnées n n fois t، c'est-à-dire n 0. وهذاك n تنلعبوا على هذاك le nombre n، يمكن يكون هو 1، 2، 3، 4، 5 jusqu'à l'infini، ولا moins 1، moins 2، moins 3 jusqu'à l'infini، وتعطينا كاع la courbe كلها. المهم هادشي راه غادي نكتبوه comme une propriété. اذا المهم تنعرفوا une fonction périodique de période par exemple 1 ولا 2 ولا pi ولا 2 pi، تنخدموه في واحد l'intervalle de longueur 1 ou bien de longueur 2 pi. الا كانت la période هي 1، تنخدمو واحد l'intervalle de longueur 1. الا كانت la période هي pi، تنخدمو في واحد l'intervalle de longueur pi. الا كانت la période هي 2 pi، تنخدمو في l'intervalle de longueur 2 pi. Donc, d'une manière générale, on travaille dans un intervalle de longueur, la partie entière t plutôt, de longueur t, bien sûr si ce nombre t est positif. Bien sûr, il sera positif, حيت قلنا في la définition, la plus petite période strictement positive هي la période de la fonction f. Donc, normalement, t خصو يكون positif. Maintenant, on va écrire la propriété suivante. Propriété. Soit f est une fonction périodique de période t et Cf sa courbe représentative dans un repère OIJ, bien sûr orthogonal. Pour tout n appartenant à z, le nombre nt est aussi une période de la fonction f. هادشي اللي قلنا قبل قليل. إذا كانت t هي la période، بحال دركا l'exercice précédent اللي فيه la partie entière، 1 c'est la période. Donc 2 est aussi une période. 3 est aussi une période. Moins 1 est aussi une période. تنضربو غير داك 1 في le nombre. N c'est un nombre entier relatif. المهم la plus petite période positive هي 1. في l'exemple bien sûr précédent. ولكن بحال في la fonction cosinus، f de x égale cosinus x، la période هي 2 pi. Donc إذا ضربنا 2 pi fois 2 تتبقى aussi une période. 4 pi est aussi une période. 6 pi est aussi une période. Moins 2 pi est aussi une période. Moins 4 pi reste aussi une période. Voilà. La propriété الثانية، la courbe CF est invariante، هذه الأرض، la courbe CF elle est invariante par toute translation de vecteur NTI avec n appartenant à Z. يعني quel que soit هذاك le n اللي خديتي، الا ضربتيه في t وخديتي le vecteur de translation اللي هو NTI، l'image ديال la fonction f كتبقى هي نفس la fonction f، c'est-à-dire la courbe CF elle est invariante. يعني بحال دركا تراسيتي la courbe ديال la fonction cosinus وقلبتي l'image ديالها ب la translation، ou bien شديتي n'importe quel point de cette courbe, tu cherches son image par la translation t، تقول la translation t هي ديك petit t de vecteur nti، تتلقى داك l'image ديال داك le point M، c'est un point qui appartient toujours à la même courbe CF. C'est pourquoi on dit que la courbe CF elle est invariante. بحال كي درنا في la symétrie centrale ou bien la symétrie axiale. كاين des points invariants وكاين تاني بحال بالنسبة le rectangle، l'image ديالو par la symétrie axiale dans l'axe، bien sûr c'est la médiatrice des deux côtés opposés ديالو، تتكون l'image ديال le triangle، c'est ديال le rectangle، c'est le rectangle lui-même. داكشي تنقولو على le rectangle a pour axe de symétrie la médiatrice des deux côtés opposés. Donc بالنسبة la courbe CFT c'est un ensemble de points. إلا كان l'image de chaque point de cette courbe par la translation T du vecteur. NTI هي un point M qui appartient à la courbe CF, on dit que la courbe CF tout entière, elle est invariante par cette translation. المهم هذه العملية تقدر تجربها في GeoGebra، تاخذ une fonction périodique وتقلب على l'image ديالها par une translation du vecteur NTI. خذ par exemple n égale 2 ولا 3 ولا كذا وضربها في t وبتلقى l'image ديال la courbe CF, c'est la courbe CF elle-même. Si x0 appartenant à R est un réel donné, la courbe CF est la réunion des images de l'ensemble des points M de coordonnées x f de x, tels que x appartenant à df inter x0 plus t, par toutes les translations de vecteurs NTI avec n appartenant à z. يعني باختصار هنا تيقول لك بان عندنا هاد la courbe représentative ديال la fonction f، الا بغيت تحصل عليها تاخذ غير la courbe représentative de la fonction f dans cet intervalle-là, df inter x0 x0 plus t، يعني في واحد l'intervalle de longueur t. ملي تلقى la courbe ديالك تدير لها واحد la translation par un vecteur de la forme NTI. إذا تقدر تبدا به ب n égale 1 وتعطيك واحد la partie، وتعاود تضرب تبدل n ب moins وتعطيك l'autre partie qui se trouve à gauche de votre courbe اللي حصلت عليها. Bon, ندير شي exemple في GeoGebra. Bon, regarde ici, j'ai pris l'exemple de la fonction cosinus x, f de x est égal à cosinus x. Vous savez bien que f est une fonction périodique de période 2pi, donc c'est pourquoi j'ai travaillé tout simplement sur l'intervalle 0 2 pi. Donc طلبت من GeoGebra يتراسي لي la courbe représentative ديال la fonction f et في l'intervalle 0 2 pi. ومن بعد اش نديرو ملي تنكونو خدامين في الدفتر ديالنا؟ تنتراسيو هاد la courbe في هاد l'intervalle، ولا في الحقيقة راه النص ديالها parce que راه il est pair, donc عندها واحد l'axe de symétrie هنا، غير الطريف ديال la courbe راه خدام، وتنديرو le symétrique ديالو par rapport à cet axe، هاد l'axe هذا، وتعطينا l'autre partie. المهم حنا تنتكلمو دروك على la fonction périodique، ما غاديش ندخلو على التفاصيل الاخرى، donc تنخدمو في l'intervalle 0 2 pi. المهم نفرضو تراسينا la courbe ديالنا هي هادي، donc on va lui faire subir une translation. Donc إلا درت la translation du vecteur V de longueur, bien sûr de coordonnées 2 pi 0. خديت هي la période 2 pi في l'abscisse ديالو و l'ordonnée c'est 0. هذا vecteur V. Donc غادي ندير la translation، غادي نشد la fonction ديالي وندير لها la translation. ها هي عطاتني هادي، ولكن ما عطاتنيش الطرف الاخرين. شتي؟ بلاتي نجر شويه la courbe باش نشوفها. شتي؟ يلاه عطاتنا هادي وبقاو لنا الاخرين، donc عاوتاني خصني ناخذ ثاني هادي وندير la translation du vecteur V. اذا هما اش قالوا في la propriété؟ قال لك الا بغيت تلقى toute la courbe représentative ديال la fonction f sur tout l'ensemble R، اش بغيت دير؟ بغيت تخدم ب des vecteurs de translation اللي هما عندهم هاد la forme ديال n fois 2 pi، n fois 2 pi. بحال دوكا خدينا 2 pi، translation اخرى غادي نشدو le double ديالها بتولي 4 pi. بغينا نشدو هاد la partie كلها ونديرو la translation ديالها وبتعطينا ثاني واحد الطرف، ونعاودو نبدلو le vecteur translation، عوض نشدو 4 pi نعاودو نديرو 6 pi، ونبقاو خدامين هكا تلقاو la courbe représentative de la fonction f sur tout l'ensemble R plus sur 0 plus l'infini. ويبقى لنا هذا الجزء الثاني الاخر اللي هنايا à gauche، الا بغينا نلقاوه تيخصنا عاوتاني نشدو des nombres négatifs، نشدو le vecteur de translation اللي هو هذا، نبدلوه، نعاودو نبدلو هاد l'abscisse 2 pi par moins 2 fois 2 pi وبيعطينا هاد l'autre partie اللي هنا à gauche، ونعاوتاني نبدلو l'abscisse 2 pi moins 3, moins plutôt moins 4 pi, moins 6 pi, moins 8 pi، وغادي يعني تنشدو هاد 2 pi وتنضربوها في واحد le nombre négatif تعطينا la courbe toute entière. هادشي علاش قالو هما la courbe représentative de la fonction f, elle est obtenue par toutes les translations de vecteurs NTI. NTI يعني تاخذ la période تضربها في n, n appartenant à z، يمكن يكون 2 3 4 5 4 5 6 jusqu'à l'infini، ولا moins 1 moins 2 moins 3 jusqu'à moins l'infini. Ça y est, on est d'accord? هيا نعاودو هاد la propriété: si x0 appartenant à R est un réel donné, la courbe CF est un réel donné, la courbe CF est la réunion des images de l'ensemble des points M de coordonnées x f de x, tel que x appartenant à D de f inter x0 plus x0 x0 plus t. هاد l'intervalle هو la longueur ديالو هي la période هي t. Par toutes les translations de vecteurs NTI avec n appartenant à z. Pour étudier une fonction périodique de période t, il suffit de l'étudier sur un intervalle de R de longueur t. داكشي اللي قلنا، تخدم غير في واحد l'intervalle de longueur t, puis tu choisis, on va choisir souvent l'un des deux intervalles suivants: إما l'intervalle 0 t بحال كي درنا بالنسبة la fonction cosinus، ولا واحد l'intervalle moins t sur 2 t sur 2. بعض المرات نشدو هذا l'intervalle بهذا الشكل، surtout الا كانت la fonction impaire ولا paire. ملي تكون paire ولا impaire تيكون عندها واحد، الا كانت paire تيكون عندها l'axe de symétrie اللي هو l'axe des ordonnées، ولا كانت impaire تيكون عندها l'axe de symétrie, le centre de symétrie هو l'origine du repère. تتولي تخدم غير في واحد l'intervalle de longueur t sur 2، و l'autre partie تتلقاها اما ب la symétrie axiale ولا la symétrie centrale. بحال par exemple هاد la fonction cosinus، المهم ها هي la période ديالها هي 2 pi. 2 pi هي 2 fois 3,14 تقريبا، هي عطاتنا هنا 6 virgule quelque chose ici. Donc هادي عندها واحد l'axe de symétrie، شتي هو هذا. Donc ما باقيش نخدمو في 0 2 pi، نقدرو نخدمو غير في 0 حتى ل pi. متفقين؟ وهاد l'autre partie va être déduite en utilisant la symétrie axiale d'axe la droite. ها هو نكتبها، l'axe la droite d'équation x est égal à pi. Voilà، ها هو l'axe de symétrie ديالها. شتيها، تتلاحظ بان la courbe elle est symétrique par rapport à cet axe. متفقين؟ بغينا نعاودو نخدمو اكثر بين نلقاو بانه هذا c'est un centre de symétrie، لانه لاحظ هاد la partie de la courbe, le symétrique ديالها par rapport à ce point-là هي هاد la partie هنا. تفهمنا؟ نشوف هذاك le point هو غادي ندير point d'intersection, voilà, entre cette courbe et cet axe. ها هو هاد le point P. هاد le point P, c'est un centre de symétrie. Donc la courbe représentative ديال هاد la fonction cosinus نبقاو نخدموها في هاد la partie هادي، تعطينا هادي، وتنقلبوا على ال symétrique ديالها تعطينا هادي، وعندها ثاني la symétrie axiale تعطينا هاد l'autre partie. ومنين هي périodique نعاودو هاد la courbe représentative le long de l'ensemble R tout entier. فهمتي؟ En utilisant des translations successives. نقدروا نديرو des translations successives، نشدو هاد la courbe وندير la translation par le vecteur وتعطينا هادي، ونعاودو نشدوها تاني هي نيت بلا ما نتكلم على NT، ولكن هذه طريقة هندسية، ماشي الشرح ديالها صعيب باش تشرحها. تعاود تشد تاني هاد la courbe ودير la translation ديال هاد ال vecteur تعطيك l'autre، شتيها، وغادي هكا حتى تكملها. وملي تبغي تخدم في هاد la partie الاخرى، لان la courbe مازال خصها تكمل في هاد الجهه الاخرى، تتشد عوض le vecteur v تتشد moins le vecteur v وتدير les translations successives. غنكملو la translation ديالنا بحال هكا، نعاودو نشدو la translation ها هي، ونشدو هاد la courbe وندير la translation du vecteur، ها هي عطاتنا la suite، وغادي هكا حتى تنكملو la courbe représentative de notre fonction f. Donc je vais m'arrêter ici et on continuera la prochaine fois, إن شاء الله. La prochaine fois, غادي نتكلموا على la concavité d'une courbe. ولا بقى لنا الوقت نديرو l'étude ديال les branches infinies ونديرو rappel داكشي اللي شفنا العام اللي فات. Bon, cette séance est terminée. Elle a été préparée par le professeur Abdellatif Abdou du collège Bourg Zaytoun Marrakech. À très bientôt.